壁では2号車のドアと5号車のドアが開きます。お降りのお客様は2号車と5号車の出口をご利用ください。東武アーバンパークライン、岩槻、大宮方面、野田市、柏方面をご利用のお客様はお乗り換えです。春日部を出ますと次は栃木に停まります。 This train will be arriving shortly at Kasukabe. The doors on the left side will open. At Kasukabe Station, only the doors of cars number 2 and number 5 will be open. Those passengers wishing to use the Toba Urban Park Line for Iwatsuki, Omiya, Nodashi, and Kashiwa should transfer at this station. The stop after Kasukabe will be Tochigi. Thank you. ご乗車ありがとうございました。まもなく春日部に到着いたします。左側のドアが開きます。春日部に到着いたします。春日部では2号車と5号車のドアが開きます。それ以外のドアは開きませんのでご注意ください。春日部では2号車と5号車のドアが開きます。アーバンパークラインをご利用のお客様はお乗り換えです。岩槻大宮方面は8番線から各駅停車大宮行きは38分。柏船橋方面は7番線から各駅停車柏駅は39分の発車予定です。まもなく春日部に到着いたします。左側のドアが開きます。春日部では2号車と5号車のドアが開きます。それ以外のドアは開きませんのでご注意ください。